Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangipparput, mumereernermi minutsit 30 kingulliit aallartinneqartussanngorput. Muminnermi Uruguay 13-eqaqqalluni siuaqqavoq, Colombia 12-oqartoq. Unammineq aallartimatsiaannartoq Colombiamiut målinik sisamanik siuarsimaleraluarput. Unamminerulli ingerlanerani Uruguay angummappoq. Taavalu Colombia kinguaqqaleraluarsinnarluni aamma angummakkiartoqqikkami naligiileraluarlutilli 11-11-imut tamatuma nalaaniit minutsini marlunni pisariaqanngitsunik taaneqarsinnaasunik taarsiinerliornikkut anisitaasoqallattaaleramik taamaalillutik ingerlallualeraluarnertik namminneq kukkussutimikkut akornusiallakkamikku. Taavalu mumereernermi Colombiap sungiusaasuata Fernando Gonzálezip oqaatigivaa maanna minutsit 30 kingulliit taamatut Uruguaymut toqqaannartumik unammilleqattaarnertik taanna ingerlatiinnarniarlugu. Pisinnaasartik naapertorlugu arsarput tamannalu ingerlatiinnassallugu imatut allannguinatik isumaqatigiipput. Taava Uruguaymiut sungiusaasuat José Botellada oqarpoq: Inummiit inummut assersuinermi muminnissaq sioqqullugu arsartumik assersuinerat naammagisimaarnagu, imaat qaangertillattaammata tamanna allanngortinneqartariaqartoq. Taavalu aamma muminnissaq sioqqullugu malinnaasut malugisimassaajunnarsavaat. Colombia isuata tungaaninngaanniit isertitsillattaavoq maannamut taakani isuaniit sisamaraannguatsiarpoq Cristian Cardona. Suu, sisamat. Taakanngaanniit isertitseriarnissamut periarfissarsillattaanerat Uruguaymiut assersuinermi allanngorteriarniarpaat. Nummer 5 kiatilik. Santiago Mosquera. Kalaallinut unamminerup nalaani orluarsigamili arsaqataasimanngitsoq aatsaat maannakkut iseqqippoq. Iserteriarlu siulleq isertillugu. Kisianni saassussinermi Uruguaymiut imatut allanngortiterinissamik pilersaaruteqanngillat. Arsartarnertik atuinnassavaat taamaattoq assersuinermi. Aarit, ala, ai, sitarni tummaqqusaanngitsoq tummarlugu arsaq tigoqqikkamiuk. Uruguay assersuineq taamaallaat iluarsigunikku iluatsisimaarnerusumik arsarsinnaanissartik naatsorsuutigivaat. Suu. Unammisut naligiitsilerlugit. Assa målmandip angumeeqqarluinnaraluarpaa. Aajuna makeqqissinnarlunilu asseriaraluarlugu taamaattoq arsaq isermat tamarmik 14-eraarlutik naligiilerput. Daniel González. Isertitami aappassaat ila. Suu. Aarit Colombiamiut aallartilluartaramik. Suu. Sukkassuseq aqussinnaasartik malillugu Colombiamiut arsaruusaarsinnaagunik uani unamminermi malinnaannersorsinnaapput. Suu. Kisianni paarlatsissamaatitit eqqarsaatigalugit oqaatigisariaqarpoq Uruguaymiut inissisimalluarnerusut. Ai. Anisimangaatsiarnikuugami nukissarsuarni ulikkaarpoq. Nummer 6-imi kiatilik Cristian Cardona tallimassaanik isertitsivoq. Piumarsuarpoq. Suu, nummer 5-imi kiatilik. Santiago Mosquera. Unamminerit pingasungajassuit anisimasariaqarnikuugami. Suu. Oo, soorluuna straffertussaassasoq. Kisianni arsaq tigummigamiuk, suu, imatut 2 minutsini marlunni naleqartussaanngilaq. Suu, piperajaarlugulu. Suu. Pimmat tigumminiinnarlugu pinngimmat. Una straffillaqqissukasiunermut niimi kiatilik isertillugulumi Nicolas Fabra. Taamaalilluni unammisut naligiilerput tamarmik 15-eraarlutik. Colombiamiut saassussinerit iluatsillattaaraat uani aamma takussavarput. Iluatsikkumaarneraat. Assut inummiit inummut unammillerniartarnermi normu 5-mi nukissaqarpasippoq. Tunioraanni arsarnermi sukkatsisaaniaqattaartupilussuulluni. Apeqqutaaginnarpoq tassunga sukkassutsimut perussutaanut ilai malinnaasinnaanersut. Suu. Massakkut malunnarpoq taakani saassussinerup pusaamiata tungaani, Santiago Mosquera nalaani. Kiinaatigut minutsit marlunni anisinneqassaaq. Nummer 13-imik kiatilik Maximo Cancio. Colombiamiut aatsaat aappassaarlutik minutsit marlunni anisitaasortaqarput. Uruguaymiut. Uruguaymiut, aap. Ukua Colombiamiut muminnissaq sioqqullugu ilaatigut namminneq pisuussutigisaminnik, suu, pisariaqanngitsumik minutsini marlunni anisitaasoqallattaagamik. Aamma angajalluinnaraluarpaat. Arit nummer 2. Daniel González. Uani mumereernermi aappassaa isertitsivoq. Soorluuna una Santiago Mosquera, nummer 5-imik kiatilik, Colombiami malunnaataangaatsiartoq. Suu. Nukissaqarpasilluni iserami ilani aamma sunninnguatsiaramigit. Suu, aap, aajuku, aamakku. Sumi tamaani aalaalupput. Nummer 2-mik kiatilik Gabriel Chavarro. Isertitami sisamassaat. Assut taanna nukittunnguatsiaqaaq. Aap. Angillunilu. Colombiali suli isaatitsiuarsinnarpoq. Tunniutiinnanngillat. Christian Cardona uani unamminermi isertitaasa arfinilissaat. Assersuinermi arpangaatsiarput, tassa aalangaatsiarput Colombiamiut siuaqqaannaavillutik aajuku. Maannakkullu Nicolas Fabra nummer 9-mik kiatilik immikkut paarivaat. Kisianni aamma kisitseqqissaarnissaq tikiat kinasorleq paarineraa nakkutigeqqissaartariaqassavaa taama sassasitsigalutik assersuiniassagunik. Uani soorluuna kontrami naleqartussaagaluartoq kisianni arpattoqannginnami, Restrepo eqqissilluni arsaq aallaruppaa. Saassussinerinnarmi nummer 5-imik kiatilik, Santiago Mosquera arsartinneqartarpoq. Soorluuna assersuinermi iluaqutaasinnaassagaluartoq angigami. Suu aamma nukittorpasippoq. Suu. Naassinnaavoq. Nummer 6. Ippigisaqarnini pissutigalugu assersuinngiinnarallassasoq. Periarfissarujussuaq pissarsiarigaluarpaa. Oj, soorlu. Straffiusinnaarpasinga. Titarneq qaangerlugu assersuisoqannguatsiarunaraluarpoq. Uruguaymiut massakkut ajornartorsiulaarput. Kisianni aniguliivissagunarsivaannaasiit. Suu. Aamma arsarneq tigoqqillugu. Muminnissaq sioqqullugu arsarmata kinguaqqammata sungiusaasuat uippalleraanni iluarsiumaartut immaqa upperalugu. Suu. Pigami, målerpaalunnik kinguaraluarmata. Suu. Team timeout atunngilaa. Nummer 2-mik kiatilik ajattaammat angrebsfejlertinneqarpoq. Colombiamiut arsarneq tigummivaa massakkut. Ulapippallaarnaveersaartariaqarput aatsaaginnaq. Ulapippallaarnerup kinguneranut arsaq annaagamikku. Uani immaqa taktikki iluatsittutut taasinnaavarput siuarfigalugit arsartui. Aallartilluartorujussuupput Colombiamiut. Måli ataaseq kinguaqqariarlutik massakkut 17-16 ataatsimik siuaqqapput, minutsit qulingajaat ingerlareertut. Uruguaymiut aamma inulaarlugu. Immaqa Milo Rosingip angugaluarpaa ila. Kisianni aappaatigut nuannarilaarpara mumereerlutik iseriartortut Colombiamiut sungiusaasuat aperigakku arlaannik allannguiniarnersoq imatut allannguiniaratik oqalummat. Suu. Aappakkiisa eqqarsalerpunga immaqa aamma taktikkinik uatsinnut allaat isertuullugit iseriartorsimasoq assersuinermi allannguipput. Suu. Aammalu nummer 5-imik kiatilik isersimatilerlugu Santiago Mosquera. Tassa. Ilanngulluta salloqittarpaatigut. Immaqa isumaqarpunga Uruguaymiunut oqaluttuarissagigut. Oj. Colombiamiut periarfissarsiorput. Tusaanerlunngikkukku Colombiamiut sungiusaasuata eqqartorpaluppaa Sebastian Vecino isertitsinissaa sioqqullugu. Eqqartorpaluppaa appakaateriaraangamik taakani nummer 24 kiatillip nalaani. Saamiata tungaatigoorlutik qaangeriarniartassagaat uunga bak isuata tungerpiaaniittut tungaanut silammut. Silammut imaattornagu, silammoornagu kisianni ilummooriartarlutik taassuma saamiata tungaatigut. Taassuma nalaani titarnerup killinganiittuat inissisimanerusarami. Colombiamiut. Aamma iluatsinngilaarlugu. Suu. Uggornassaaq katataajartulissagunik arsarneq tigummingaatsiaraluarpaat. Massakkullu isertitsilluni Gabriel Chavarro. Aamma ilummuinnangajak Colombiamiut saassussisaqattaaramik mattussaasaqattaarput. Krydseqattaarlutik ilumuinnarlu nummer 5-imik kiatilik Santiago Mosquera aallartaqattaarluni. Imminut mattuttaqattaarput. Kisianni aamma Uruguay målinittuat kalaallinut unamminerminni mumereernermi isersimasoq. Maannakkut isersimavoq assullu aamma annaassilluaqattaarluni. Suu. Nummer 12-imik kiatilik. Tassani aamma Mario Sanchez kalaallit siuaqqaleraluarneranni Uruguayip ippassaani angummannerannut pissutaaqataasorujussuaq. Colombiamiut soorlu sassaqqanerat. Aatsaannguaq takuarput arsartut peeqqagaat. Minutsini marlunni anisitaassinnaangajakkaluarpoq kiataatigut tigummigamiuk. Suu, kisianni soorluuna iperapallakkaa. Uku immaqa sassaqqanertik atorluaannarsinnaagaluarpaat Colombiamiut. Iluatsilluartorujussuuaat aatsaannguaq. Periarfissarujussuaq. Kårestus. Brummip isertippaa. Isertippaa. Isertinngitsoorpaa. Oj, aportaammat. Tassa arsaq igiinnarneqaqqusaani ajorami. Uani takoqqissaarpoq immaqa minutsini marlunni anisitaassutigivaat. Colombiamiut eqqumiitsunik anisitaallattaapput. Suu. Tassani aamma ersarippoq. Immaqa assammik arsarnermut ilisimasaat annertuallaarsimanngilaq. Nummer 13-imik kiatilik Maximo Cancio isertitami aappassaa. Aamma Uruguaymiut pisoq sakkortunerorpasitsinniarlugu orlusuusaarneq nalunngilluarpaa qanoq. Suu. Naammassiniassallugu aatsaaginnaq minutsini marlunni anisitaasoqalernerani nummer 24 apuisumiit oqimaannerorpasikkaluarluni. Suu. Orlullualaavissorpoq. Tassa immaqa Cristiano Ronaldo isiginnaartarsimagaa. Amerlasuut soorlu taama oqarnera mamaagilaassagaat. Kisimiivilluni. Nummer 34 kiatilik. Aatsaaginnaq. Gerardo Rum. Isertinngitsuukkani aatsaaginnaq iluarsivaa. 15-15-imut naligiileraluarsinnarlutik maanna 20-17-imi kinguarsimaleramik Colombiamiut team timeout piumasarivaat. Bien, ahora trabajamos por parte derecha, ¿vale? Lateral, claro, porque tenemos ahí a él, ¿vale? Escuchadme, ataques largos, ¿eh? Nos quedan todavía 48 segundos, ¿vale? Ataques largos, falta, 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 ¿vale? En las faltas nos acercamos, ¿vale? Cuando seamos 6 para 6 hay que recuperar aquí. R, ese balón le perdemos porque tú estás detrás del defensor. No estés detrás del defensor, estate en la jugada. ¿Vale? ¿Estamos? Tío, vamos. Dale, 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 dale. Nå. Imatut assersuinertik pivallaanngikkaluarlugu kisianni taakani iserteriarniartarneq maanna iluatsisimaarpallaarunnaarmat Colombiamiut iluarseriarniassallutik unammineq unitsikkallalaarlugu minutsi ataaseq oqaloqatigiipput. Suu. Nummer 4 taakani avaqqullugu isertitseriarsinnaasoq sungiusaasuata oqaluuppaluppaat kisianni taanna tikinnissaa sioqqullugu, oqaluunnerat tusaarpiannginnatsigu. Imatut assersuinermik eqqartuinngikkaluarlutik. Aap. Ippassaanitut mumereernermi nummer 12, Mario Sanchez, Uruguayermioq, iserlualaavissorpoq. Akianilu. Tassa taanna nummer 24-mi kiatilik Alejandro Velasco. Arsarneq aqulluartartorujussuuaa ulorianartumik saassussisarluni. Ilanilu ammaattarlugit. Aamma ippassaani unamminerup kingorna Isak Olsen oqaloqatigisimannguatsiarpat nummer 24 taanna aamma ilaatigut eqqartulaarlugu. Suu, aap. Minutsini marlunni anisitaavoq, 34 kiatilik, Gerardo Brum. Målit matuai. Suu, tassa aana. Aamma ingattarsilaavissoq. Kakkaak immaqa tangiarneq. Tangiarnermut. Suu. Eqqaanarnerusumik eqqortikka. Taamatut aamma orlusuusaarniarpallaaq taama dommerininngaanniit kinguneqartitsivigineqarsinnaapput taamaasiorneq timersortartorpalaarnerunngimmat. Suu. Tamanna siornatigut takuneqartareerpoq. Pisariaqanngitsumik annertuusaartut imaluunniit orlusuusaartut aamma kinguneqartitsivigineqarsinnaapput. Suu. Neriunniarta Colombiamiut pissanganarsitinnerulaarlugu kalaallinut aamma iluaqutaassaqigami ila tassami. Minutserpassuit isertitsinngimmersorlutik Colombiamiut isertitsipput. Christian Pineda isertitsisoralugu. Kisianni assorsuaq taanna Uruguayp nummer 2-lertaa Mario Sanchez målmandiullaqqittukasiuvoq. Suu. Kisianni aamma assorsuisut peqqutaaqataalluinnarput massakkut. Colombiamiut periarfissaqarpiarnatik måleriaqattaarput. Immaqa qallunaatut taallugu halv chance ila periarfissaq taama annertutiginngitsoq måleriarfigisaqattaarpaat. Tassa peqqutaalluinnarpoq assorsuilluarneri. Dommerip talinik kivippaa. Tassa. Aportaasimasoq dommeri naliliivoq. Tassa isertissimanngitsuuppagu soorlu straffemik kinguneqarsinnaagaluartoq iluatigoorpasikkami. Iseqqaarami sukasimaarpasinnerujussuulluni iserami nummer 5-imik kiatilik Colombiamiut mumereernermi kinguaqqaleraluarsinnarlutik tassa muminnermi 12-13-imik Colombia kinguaqqalaarpoq. Colombiallu arsarluaqqilerneranut pissutaaqataavoq nummer 5-imik kiatilik Santiago Mosquera sukasimaarpasittorujussuulluni mumereernermi iserami. Suu. Kisianni soorlu una maannamut minutsit 20-ngajaat ingerlareerneranni eqqissisimaarpasinnerulersoq. Suu. Uku aamma silataaniittartut Uruguaymiut sukkasoorsuunnginnami ajornartorsiulaarput massakkut. Tikisimaneqarnertik soorlu una ajornartorsiutigisaqattaaraat uani unamminermi. Colombiamiut immaqa taamatut ingerlaannarsinnaagunik unammineq pissanganarsinnaagaluarpoq. Minutsit qulit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Unammineq allanngorarlattaarpoq. Colombia målinik arlalinnik kinguaraluarsinnarluni angummateqqikkaangami. Suu. Malitsiinnaq ilaatigut pisariaqanngikkaluami minutsini marlunni anisitaasoqallattaaneratigut kinguaqqittaraat. Akisunaartaqattaarpaat minutsini marlunni anisitaanerit. Tassa taanna dommeri siggajaartarnerat. Suu. Aamma Colombiamiut sungiusaasuata tamanna naammiorpasinngilaa. Iserpoq. Isertitsillaqqasugasiugaluarpaa. Mosquera. Suu. Målinik nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Pingasunik kinguaqqaleraluaramik takussavarput angummateqqinnertik Colombiamiut attatiinnarsinnaassanerat. Oj, soorluuna. Aamma nalunngilluinnarpaa nummer 14-ip qanoq aappaluttumik pisoqartoq. Kinguneqarsinnaavoq taamaalilluni. Taliatigut paariniinnaramiuk, iperaannarsinnaagaluarpaa. Nummer 14-imik kiatilik. Aajuna. Aap, suu. Tassa ulorianartumik. Dommerip aalajangiinera taanna Assortoruminaatsorujussuuvoq. Suu. Colombiamiut målmandiat Julian Villa. Qungujulaartuinnaavoq målmandiat. Aap. Taanna isersimaannaavippoq unammineq aallartimmalli. Suu. Aat, nummer 2. Daniel González misiliigaluarpoq akianilu nummer 34 kiatilik Serrato Brum isertitami aappassaat. Tunillualaavissorneqarpoq ungasianinngaanniit. Suu. Una unammineq Uruguaymut tassa oqarsinnaavugut ajugaaginnartussaagaluarpaa kisianni ajornartorsiorput Colombiamiut akersuulluaqaat. Massakkut periarfissarsiorput Colombiamiut. Forsvarit utaqqiinnarput. Saavani krydseqattaarneri akeqqanik tigusaqarneq ajorami aamma. Sanimut saassussillutik. Aamma isertitseriartoqarnissaanut ilimasunngippasinnermut talitilluunniit ilaatigut aportaammat. Qullarneq ajorpaat assersuisut. Suu. Arsaq sanimut ingerlatiinnarneqaqattaarmat. Sinaaninngaanniit nummer 20 kiatilik Federico Rubo isertitaa siulleq. Tassa angummakkaluarlutillu katatsikkiartoqqilersarami Colombiamiut. Kisianni akiullualaavissorput maanna minutsit 24-ngiaat ingerlareerneranni. Uruguay assoroortariaqalerseqqavaat. Suu. Immaqa ila minutsini marlunni anisitaanerit pisariaqanngitsut peqqutaalluarsinnaapput. Taama tigummitigineqarunanngikkaluarpoq. Suu. Kisianni titarnerup killinganiittoq aamma paaringaatsiarneqarami. Anaavik sakkortungaatsiartumik nummer 4-mi kiatilik Juan Ramirez isertitseriaraluarpoq. Minutsit tallimat sekundillu 35 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Uruguay unamminerup ilaa kinguaqqaleraluarnikuulluni angutittaraluarlunilu, taamaattoq soorluuna ajugaanissaminik qulakkeerinnikkiartulersoq. Minutsit 20 siulliit mumereernermi Colombia malinnaalluaraluarpoq. Suu. Angummateqqittarluni. Soorlu minutsit tallimat kingulliit angummateqqissinnaanissaa ajornakusuungaatsiartoq Uruguay pisariaqanngitsunik kukkusaqattaassanngippat. Suu. Colombiamiut bænkimiittuni kissassortuuvoq nummer 15, Thomas Ortiz, soorluuna iliuuseqarniarsariniartut takussavarput iluaqutigissaneraat. Aliando Velasco minutsini marlunni anisinneqarpoq. Immaqa amerlanerunertik atorluarsinnaagaluarpaat arsarneq ingerlaartinnerulaarlugu. Suu. Soorluuna nummer 5 tusiannera malunnarserpasilersoq maannakkut aatsaannaq isertitseriareernerup kingorna. Suu. Pissangaatsiareerluni tunnermiinneq naluara ippigisani malunnarsiteqqissimaneraa. Ilani qujaffigerpasippai soorlu iseqqinnavianngitsoq. Aap. Nummer 5-imi kiatilik Santiago Mosquera. Colombiaminngaanniit. Tassa Uruguayikkut massakkut arsarneq aquppaat. Ala. Aarit. Aammalu isertillugu. Nummer 13-imik kiatilik. Carlos Alvarez. Oj, soorlu allorpallaaraluartoq. Oj. Iseraluaannaq anisitaavoq. Tassa tigumminiinnaramiuk aajuna ikanngaanniit tunioraatigerusaarmata dommerit. Iliuusissaaleqerpasipput Uruguayermiut. Kaluaq. Nateq malugitallaannaq. Aap. Aneqqippoq. Takkuummi unammeqataarujuk. Assersorneqarnani. Nicolas Fabra. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Uruguay 25-aartillugu Colombia 21. Tulliulluni assersorsinnaalereeraluaraa. Taakku teqeqquaniittut kisimiit assa. Sajunnarsiva. Iseraluaannaq anisitaavoq. Tassa tigumminiinnaramiuk aajuna ikanngaanniit. Iliuusissaaleqerpasipput Uruguayermiut. Kaluaq. Nateq malugitallaannaq. Aap. Aneqqippoq. Takkuummi unammeqataarujuk. Assersorneqarnani. Nicolas Fabra. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Uruguay 25-aartillugu Colombia 21. Tulliulluni assersorsinnaalereeraluaraa. Taakku teqeqquaniittut kisimiit assa. Una unammiffiusoq, Nateq nutaajuvoq uunga, unammersuarnermut ikkussaq, una eqqarsaatigalugu GM-ertoqarnerani misilittarneqarpoq, generalprøve taallugu. Nateq kinerpoq iluarlunilu. Ukua sungiusimavaat Amerika Kujallermiut, Nateq betonniusarput ilaannikkut, taavalu paani ajortorujussuit unammiffigisarlugit. Tassaniippoq immaqa assammi arsarneq taama qaffasitsiginngimmat immaqa pitsanngorsaanerit annikitsunnguupput takanani. Una paani iluarisorujussuusimassavaat, unammeqataasut. Assa. Inissillualaavissorpaa. Arianto Velasco. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Minutsi ataaseq ataappaa. Uruguayermiut 26-eraaqqallutik. Colombiamiut 21-eraaqqasut. Colombiamiut periarfissarsiorput. Soorlu nutsuaraa, suu. Sekundit quliinnanngorput. Unamminermi uani isertitaq kingulleq. Juan Ramirezip. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni isertimmagu unammineq naammassivoq. Colombia 22-eraarpoq. Uruguay 26-eraartoq. Unamminerup ingerlanerani Colombia angummattaraluarluni taamaattoq katatseqattaarpoq. Kinailli. Kisianni unamminerup ingerlanerani, una unammineq Ajornannginnaagassaasimanngilara. Suu. Uruguaymiunut. Naggaserluarpaat. Suu. Kina arsarluarnerpaatut toqqarsinnaaviuk? Suk arsarluavissortoqannginnami. Suu. Uani unamminermi. Taamaattumik toqqaaniarnissaq ajornakusoortorujussuuvoq. Immaqa tamarmik arsartut Colombiamiut aamma Uruguaymiut pisariaqanngitsumik arsap annaasaqattaarnera teknikkikkut kukkunermik taaneqartartut taakku amerlalaartukasiit uani unamminermi atorpaat. Tassalu malinnaanerput tamaanga kipivarput, nalunaaqutaq arfineq-pingasunut tanneq qulinut. Maanngaanniit malinnaanerput nangissavarput, taamaasippat kalaallit aamma Brasiliamiut unamminissaannut piareersarnerit aallartilluareersimassapput, maanngaanniit unamminerulaarluta malinnaaqqikkumaarpugut.